Mahi vlog ikan nelai di Cunong Magur Cara Mahi man celebrate di kaseng kucinen so ikannya depoi Mahi kena kerjain culiak di Medan Bol perlot Manu Felix hai Felix Felix belau hai Vincent, kau ya so. থানা থেকে তো ওনাদের স্পিচ আমরা শুনবো ওনাদের বক্তব্য আমরা শুনবো ফাঁকে ফাঁকে আমরা আবার ডান্সে চলে যাব নাচ থাকবে গান থাকবে খেলাধুলাটাও আমরা চালিয়ে যাব তো যারা যারা অংশগ্রহণ করেন নাই যারা যারা অংশগ্রহণ করতে চান আপনারা Này tóc có đầy vô là em bán lại police đi bật tiêu đấy học con sùng So my name is Philip and we are from Norway and we are really excited to be here. It's such a nice experience to experience the Kasi celebration and the people here are very nice and very welcoming. Maybe I can do the translation before I get lost. Yes. So man সাকমেন পলার একটু খাসি ভাষা দিয়ে বলছি কারণ আজকের যে সেঙ্কোসনে এটার মূল সৌন্দর্য হচ্ছে খাসি ভাষা দিয়ে বলা তো সাকমেন পলার দিউলা দাঁড়িয়ে মানগানে অভিজ্ঞতা দাঁড়িয়ে তিনে সাতপাং পলার ইহিমান welcoming palat hi hagi chipro gi wan cha palat I thau sakmen palat diu tula shelok manteka kanaga sengkus nang ya. Yes, and we really enjoyed the dance and it's such a beautiful culture here and we're very thankful to be a part of that. Ongi satpang palat ki cuma and sakmen ni di ki cuma enjoy ga kanaga karada ya di ki cuma changni khasi kate kanaga ongi man I gami ha ka ya ga abhigota experience digi chula tinang satpang palat ki. Yeah, and we want to thank you guys for being so warm and welcoming. I kuble keri ke man ihi ka man I buram palat he igi apdiang buram he igi la itu kena porna ya sengkusna. Thank you. Yeah, so I will say tak in Norway. Chong Norway bhashay dhanyabad ke tak bole. So tak, thank you very much. Dhanyabad. Quick selfie? You'd like to take a quick selfie with Yes. Yeah, I'm with you and Martha. Okay. Okay, Thank you. God bless you. Thank you so much. Noyon. Hi guys. Cuma abang tuh.
Felix. Hey prolog kanne ya lawat ni Smith dangsa hey program ma kanne kalle hakami kara kine ki jointa dangsa tarpore igine ki khela lottery bro dangsa te I kade Smith te kanne ya lawat ni magile ditra mo non Popo Felix mau Felix kada Harika te ikan ya lawat ni tante mau prolog kesuk borohi bye.